Feinripp Adventskalender. Eigentlich hab ich ja Angst gehabt, dass der Alex die Rubrik wutzige Witze macht, aber jetzt, wo ich den Philipp so anguck. Aber ist alles ganz, ich bin ganz brav. Bist du, machst du, ist brave Witze ist dein Motto, oder was? Sowohl als auch. Okay. Einer, den hab ich, den kenn ich, glaub ich, noch auswendig, den muss ich so verzähle. Ja. Ohne abzulese. Na, erzähl mal. Das ist ja das Buch der 10.000 Witze, ne? Wo du da grad vorliest draus, ne? Alte Testament, ja. Alles, alles. Gibt's bei uns im Merchandise? Das gibt's im Merch, ja. Fuchur. Ja. Kommt einer in de Saloon nei, hat zwei Revolver umhänge, froht de Wert: „Wer bist denn du, Fremder?“ „Ei, ich bin de Revolver Bill.“ Kommt de Nächste nei, zwei Messer umhänge, sagt de Wert: „Wer bist denn du, Fremder?“ „Ei, ich bin de Messer Bill.“ Kommt de Nächste nei, hat zwei Pimmel, froht de Wert: „Fremder, wer bist denn du?“ „Ich bin de Tschernobyl.“ Der kommt dann um 24, oder? Den muss ich, ey, komm, Alter, stell dich net so an. Ich find den so geil. Was, ich stell mich überhaupt net an. Ich hab extra Pimmel gesagt, net. Sehr gut, ja. Aber der ist gut, gell? Der ist gut. www.palzrock.de.